siin on siis koer on koolis asedirektori kabinetis. But first of all, I would like to give my word to the headmaster, who will introduce the school and say something about the school, I suppose. Okay. This is a Don Bosco school. I don't know if you're familiar with Don Bosco, if you know him. He's an Italian priest who lived 200 years ago. He was born in 1815 and in the north of Italy. There's a school which was a school for priests. But then gradually they realized we just can't do this, we need to teach them Latin, we need to teach them other subjects. After that you will be able to build up your country fair. You have some paper over there and we will use this room to build a country fair. And in the evening parents will come over here to visit the country fair also. That's a briefly, very short what's happening today. Oleme Kortriikis Don Bosco kolledži hoovis. Jätkuvalt on siis meeste tualettruum, nagu öeldakse, avatud akendega ja sissevaatega. Okay, here they are. Thanks. But sometimes you have to find it, you have to fix it, you have to search for it. And that's why you can work together with someone from another nationality connection. And all those will be different. It's probably the case. It will all be different. But if we put them together in a triangle or a square of another formation, it will be a connection between you for the first day here. Mis sul tuleb siit? Noh, selline nagu üks paikane loojubi ja lihtsalt seal on nagu maal või sellel on nagu niimoodi, et öösel ei tule välja mitte kuu, vaid teine nagu selline tume päike. Nii, väga huvitav, väga huvitav. What have you done? See on croissant, see on põhiliselt, see on nagu mingi sonne päike, kus on nagu mitte kartulid, porgandid ja siis need on muumi, mingi trukk, sõned ja minu pesukorru, aga ma teen veidi rohkem just mingid puud. It's really nice that you have extra room. Nii, vaatame siis, mis siin on. Mikä täällä on? Sauna. Sauna, missä se sauna asuu? Harvia. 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 Niin. Ma ainult riitan, mikä on kivu. No, räägi siis, mis te tegite? See on lumememm, kes on saunas. Kaua ta vastu peab? Mitu kraadi on? Hoki. Kahjada jää liikuma. Huvitava riidelid inimestel. Mis teil siis valmib siin? Smurfi peaga lammas, kes seisab kuskil trooni peal mägede taustal. Nii, teie pilt ongi valmis. Super ilus. Väga ilus. Ja mõtte on siin ka sees. No see on ka väga vinge. Seda võib kohe näitusele panna. You ladies gave them black eyes. Nagu sellegi. Very good work. Siin on siis veel üks kunstiklass.
kus on seekord vist mitte IKEA, kuigi veel tundub, et veel sellised kahtlasemad riiulid teevad siin maske ja väga huvitav asi on jah see, et nendel on sellised kunstimapid, kui meil vist pannakse neid portfooliotesse, siis siin on eraldi nagu ilusad sellised kunstimapid ja siin on tervele klassile siis vaatame esimene A. Jah, siin on sellised vahvad asjad. Terve klassi omad siis vist. Nüüd hiljem pannakse nad siia. Siin on sellised pildid sees. Erinevad kollaažid ja erinevad tehnikad. Mis mulle ikkagi nendes vanades koolimajades meeldib, on see vanakooli staffi on siin korralik kraanikauss. See on siis veel üks koolihoov, see kool on siin jaotatud 4 tiiba A, B, C, D. Kohati on väga keeruline algul siin orienteeruda. Koridoril on siis sellised tere Kadrikott. Siit näeb ka klassiruumidesse sisse akendest. Siin on siis tehnoloogia klass. Nii on. Black flower? It's actually, now it looks like a flower. Action It's paint. supposed to be a rock, but now it's... It was a little mistake. That's hidden now in a flower. Yeah, now it's a flower. You want to wash your hands? Yes, you can follow me, please. It's a bargain, it's a bargain. Then the second one is the big contrast between the day and the night with the toxic mushroom. There's one who is very... where he is? Oh, he's back. In the mushroom, what's happened with the mushroom? He's toxic because? It just is. It just is. Predators, so that... Alright, by nature then. Yeah. Alright. Then we have the most, when you look at it, it's like a fairy tale. You have Alice in Wonderland, and from now on you have Mummy in Wonderland. And the one but upside down, but that's not the point, because the upside down is drying. But we see a very rare combination from a sheep inspired by the sheep of Van Eyck, Jan van Eyck, one of our Belgian artists, and in combination with another cartoon, another comic figure, like they say in Deutsch, in German, Le Strumpf, but we call them in Dutch, the Smurfen. Put it in the air. Wow, look at that. The most colorful painting from this day. It has something mysterious. The black gate is a black hole to another dimension. Which one? Even by, it doesn't matter which dimension, you can go to other dimensions from there up. And in combination with very deeply intriguous eyes, who look at you and maybe hypnotize you. It has something like windows. Maybe there is a connection to the windows in the other dimension. It was very pleasant to give you this workshop. Siin siis sedamoodi. Väga huvitav lähenemine siis WC-des vee joomise osas keelatud. Muidugi üldine läbu on siin päris korralik. Vaadake, mis toimub siin paber otsas ja nii edasi. Et nii lahtine ja vaba see siis kõik ongi. Samas on selline asi kohe WC taga.
huvitav, kas siit hetke tuleb? Tuleb. Lähme sööma. Vastavad lipud muidugi väljas. Koolihoovis on ka lava püsti pandud. Huvitav, kas on siin selline püsiva ajutine nähtus tavaliselt, kui püss on seinal, teeb see teises vaatuses ka pauku, eks ole. Nii, siin on komisjon juba oma toidud kätte saanud. Kõik saavad ühesugused, jah? Okei. Siin käib samasugune süsteem nagu raadsus, aga siin skanneerib. Siin on eraldi inimene, kes skännib neid kaarte. Sealt saab siis süüa ja niimoodi siis söömegi siin. Vaatame, kas mulle ka... Hello! Kas istun tood? Siin toimub siis selline liikumisvahetunni laadne asi. 1,5 tundi. Vaba liikumist, keegi mängib siin jalgpalli. Keegi chillib niisama. Nii see asi käib. Huvitav muidugi see, miks mängitakse jalgpalli asfaldi peal, kui tegelikult on seda võimalik mängida muru peal. Huvitavad valikud. Siin muuseas on võimalik ka malet ja kabet mängida. Laud on olemas. Reis ümber maailma ka. Kell saab 12, kui sai 12 ja koolikiriku kellad löövad. Sit. Sit. Jaa, nad käppa, yeah. Lucy. Just learn her. Lucy picture. And then she do this. Lucy. Wow. Koolidirektori koera saavad siis siin jalutada ka õpilased. Lucy. Yeah. Lucy. Ze is echt rood geworden. Ja, dat is wel wakker. Wie is dat? It's mine. I bring it always to school. So it's a school dog. Nüüd teeb jalgpalli mängida. Palju on aga? Tik op je bal. Enne see katki lähe. Võib minna. Kui ta albad normi sisse saab, siis sööb. Mul kunagi läks jalgpalli. Tal on väike suuga. Yeah, you have lost it. That's suppose you have, so you have 5 kids. Oo, tahad siin kaamist. Noh, Lussi said ka kätte ühe asja. Lussi. Okay, now it's the other team. Siin käib siis liikumisõpetuse tund. Kõikidel on sarnased särgid seljas. Ongi niimoodi, et 9 euro eest siis peavad õpilased ostma endale selle T-särgi. See on väga populaarne. Isegi üks õpetaja ütles, et tema laps näiteks kannab seda ka vabal ajal hea meelega, sest see on väga heast materjalist ja hingab hästi. Ja... No nii on. I don't know, he was like on the near the food, so I don't know, he was just there and I picked it up and was like, Mom, it's dead. Sorry, 2 times. Why? With us, Vaatame siis mida Tammeka U15 põhiväravaht suudab nüüd teha siin Belgia poiste vastu. Kõik on ilus, aga koolikell on pehmelt öeldes võimas. See on siis B-kiib. See on kõik klassinumbrid avavad.
P-tähega. Siin on kõik ju. Siis koht, kuhu pannakse tõenäoliselt mobiilid ära. Enne tundi. Siia siis pannakse üles Eesti stend. Vastab tõele või? Mis siia üles pannakse? Eesti stend. Raatuse kool enne ja pärast. Ja siis me mõtlesime, et Estonia Man näitus. Alles klaar. Kuule, mida kavaldad? Võin ühe võtta või? Roheline. Võtta punane. No meil on jah, tuleb punane. Mässake. Siia mahub. Nii, see on nüüd siis kogu info meie Eesti. Aga see ka läheb korrutama. Kirjutage siia kool. Viskab. Aga kool või? Aga kool võiks siin üle. See on äge, pange see küll. Kui tuumätt. Oota, aga kuna me seda matemaatikapäev peame esitama? See on homme. Which weapon, excuse me for my English, and at which location, and Anna Lucia will tell you a little bit more about the murder that happened. Okay. This morning, something terrible happened at our school. Mr. Tange, one of the headmasters and also the leader of this Erasmus project, was found dead in his office. We are asking you to solve this terrible crime. Try to find out who killed Mr. Tange, what weapon she used, and what the location of the crime. You know where it is, so there you have to go and ask for a tip. Okay? Yes. Who has not did the murder, or the place where it not happened, so that you can scratch. And you also can go and ask for a clue. People will see reception, printing house, and he knows where it is, and he will tell you a little bit about the school. Okay? Okay. So something to write, and at 3 o'clock, you better come back here. Nii, aga kus on õpilased? Where are the students? Our students. Yeah, where you are working? They were playing and we didn't want to interrupt. Now they are back here, of course. Miks? Ja Kertu teeb. Oota, teen hüüavärgi siis Kertu või? Teen hüüavärgi siis. Kuidas su käsk? Nii, belglased on siis toonud siin oma tuntud sümbolid välja. Kas see jalgpallifännid ja see müts ja täiesti täis õlu. Blond laager. Vot nii. It's very important. I will give you a little homework for tomorrow. Yes, I remember. It's school, isn't it? So, some homework. Ja siin on nüüd siis võimalik näha, kuidas minnakse rattaparklast ratastega koju. Ja seal on siis 7 sellist parkimismajakest või parkimiskatusalust. Need on kõik rattaid täis. Nagu mesilase pesa. Nii, Emil, mida leiame siis siit? Ma elasin 2 aastat siin, kui ma väike olin. No, siin on teemapukki siis tõmmatud nagu laiaks. Kas mitte Potas ei ole ka Soomes ütlema? On ikka. Miks tõdes neil on ju parem kui maajaasel on kunagi olnud?
ei no Kimi Räikkönen on nende ikoon ikkagi. Tegelikult isegi enne seda oli Keke Rosbergi ja oli Mika Häkkinen. Siin on Teemu Pukist saanud siis joulupukki. Ja siin on siis jällegi Finnish Nightmares. Kukud. Libised, keegi näeb. Are you hurt? Kas ma pean kiirabi kutsuma? Ei, ma olen täiesti okei. Ja what? Chocolates? Here? Milk chocolate? See tundub siis samamoodi nagu Eestis. Et kui on müügimehed, kas sa tahate proovida midagi? Tasuta proovikooki. Aga ei tahaks küll, aga nende müügimeestega rääkida ei taha. Jälle. Ärge ometi hakkake soomlast avalikult kiitma. Eriti kui ta nimi on Matti ja ta kannab murumütsi. Mis juhtub, Mattiga läheb punaseks ja vajub laua alla. Võt nii. Nii, jälle tuttav tunne. Murumüts tahab välja minna, aga ilma murumütsita naaber on tal tee peal ees. Ei, muidugi ei lähe ma ennem, kui ma ei kuule, et see naaber on ära läinud, sest ma ei taha ju ometigi temaga kokku saada ja alustada mingisugust sarnast vestlust. Renovation, and now it looks like this. So this seems like an old school. Really, be honest. Was that I like this architecture, like the the pillars at the bottom. Yeah, and the chapel looks really beautiful. It has character. Yeah. Siin tundub olevat siis, kui toimub klasside pidulik rivistamine või siis näiteks tuletõrjeõppused, siis rivistuvad klassid siia, see on minu hüpotees muidugi. Võib-olla on see midagi muud hoopis. Siit pääseb koolist välja. Siin vaatame siis kohalikku õpetajate autoparki. Selline Porsche siis on siin ilusti prantsuse keele õpetajal. Sõidame sellega, et siin on autojuhil on ka kaitsevärvi riietus autoga võrreldes. Sõidame siis selle prantsuse keele õpetaja järele. Ei vaata kitus. Mitte kodukitus, vaid metskitus oli seal, kus ma Siin on siis sellised märkised tee peal, kus sa ei tohi jalgratturist mööda sõita. Siin näeme ühtesid vähestest lastest, kes sõidavad kiiritega, aga väga paljud ikkagi sõidavad ratastega, vaadake. Jälle seal ees on keegi ratastega ja autod sõidavad päris kiiresti. Täna on esmaspäeva õhtu selline tüüpiline Belgia esmaspäev, kus paljud ärid on kinni, tänavad on suhteliselt tühjad. Ja täna peaks olema nagu Ramadani lõpupäev, et väga palju on näha moslemeid, araablasi pidulikus riietuses teineteist tervitamas. Hommikul nad käisid palvusel, olid oma väikeste vaivakestega. Näed, sealt ma vist ei näe midagi, need on lihtsalt väga edevalt riietatud daamid, kes meile praegu vastu tulevad siin kaadris. Siin näeme juba nende kultuuriesindajaid juba lähemalt. Eile oli siin suur Tivoli. Täna sobib küsida, kуда уехал цирк. Он был еще вчера.
raudteejaama juures asuv jalgrattaparkla. Ja Don Bosco koolis siis, kus meid vastu võetakse siin ja kes on meie partnerkool, neid on 900 õpilast, kellest enamik käivad kõik ratastega kooli. See on siis kesklinna parkla siin. Seal on raudteejaam. Kinnisvara on ka võimalik siin soetada 389 000. Selline väike majake. Kokkuvõttes ei olegi. See on ikkagi 172 ruutu, 340 000. No Belgia kohta ma usun, et on täitsa okei. Siin on 340 ruudune asi on müüdud 462 500. Nii ta on. 100 ruudune sai siin 230 kätte. No proovige Tallinnas. Meie elamine. Sellised meie suvila uksi meenutava disainiga uksed. Siin on siis meie elamine. Kõik meenutab sellist -80, millal see asi siin tõenäoliselt ehitatud ruumis on siis Sonosega võimalik ennast ühendada erineva muusikaga. Ja siit vaatame Haanepaade rõdule. Selline asi on ka siin. Täisvärk. Üks toalettruum on ilusti trepi alla ehitatud. Siin saab töötada. Estonia made a math game. Yeah, go down a little bit. The name is 99 Math. Yeah, and on the website it says it's the most interesting way to learn math. Also, this game has 534 million solved math problems, and it's used in 106 countries around the world. Like organized this competition for our students, and yeah, you can see there. Like, and the whole crew like came with us, like the math 99 crew, 99 math crew, and we did a competition, and we had like basically every student in this participated. Yeah. So those were the people who actually created the game, who came to us, and we had like prizes too. Yeah, and it was broadcasted online, so you
have been able to see it everywhere. And there participated also students from other countries. It was very big. I think we have the like whole day off. We just had this. Show you how to actually use the game. As they said before, that the game can be used individually, or you can make a group, this competition with your friends, or a teacher can create the game for the students. It became very popular during the COVID times, so the teacher created this map. And actually it's a good mis asi see on siis? Lehekülg või? Page because teachers can do those games, and if you are a parent you also can do your so you can create your own account and watch how he or she will practice. I'll show for the teachers if I can do it. Then teachers account, and here is a parent account, and you can do your account and connect it to your child, and then you can see everything he or she is doing there. There's a little tutorial here, so yeah, you can look at it while we speak a little bit about its history. The prototype for the game is from 2013 and it was inspired by color matching game Master. Explosive growth occurred in the early January of 2022. It was acquired by the New York Times on the 31st of January. After the sudden rise in popularity, many clones appeared, like Absurdal, a game where with every guess the word changes. Wordle, which is basically geographic guessing, and Redactal, where you guess the Wikipedia article. And there has been many variations of the game made in other languages. For example, in Estonian there's a game of it called Sõnur. Yeah, when the letter turns yellow, that means the letter is in the word, but it's in the wrong spot. And when it's grey, it is not in the word. T, 1A, 1B, 1L and 1E. So yeah, I'll enter it. And now you can see that the word A is in the correct spot and is in the word, but the other letters are not. So now we can narrow down a little bit what our next guess will be until we finally know the word. And yeah, you have 6 guesses in total. So yeah, we have 5 left. Yeah, brains now. When one of the letters turns yellow, it means it is in the word, but it is not in the correct spot. We haven't had any yellow letters because all of the letters are in the right spot. Is also a game which you have to make words in it, and actually Wordle was inspired by the game Spelling Bee, and that's what he made it daily because of. Yeah, and if you like the concept of Wordle, like in this New York Times website, you can only play 1 a day because like that's the official, but there are many apps and other websites where you can play as much as you want. But yeah, if you play it, you sometimes need to be careful because yeah, it's one word per day for the entire word. It's very simple. Pay attention to the video.
You have 4 kinds of answers, A, B, C, D. Okay? What you have to do is, when you see the answer, the question in the board, you have to select your answer. You have A, B, C, D. Okay? You have to put upside here. And Sophia, with the mobile phone, you must download. Sorry, I forgot that. You must download the app from Blickers, okay, to your mobile phone. From the site you can do it. You download the app, you install, only for the teacher. The students don't need, of course, because they don't use the mobile phone. What's the matter? Täysin varma. You see, the names are changing to blue. The square from the names. Okay? It means that they are already read by the camera. Okay. We have 2 kinds of games. We have one today and we have one tomorrow. And the goals are very different. Goals, when I say goals, teachers, goals, learning goals. 14 groups with pupils, 1 teacher group. Of course, the teachers are the best because they are all reached the goals a long time ago. They can look on a map like reading a book. It's no problem, and of course they are the fastest team also. Aren't we, René? We are much faster than pupils. Yes. So it will be nice to beat the teachers. The playing area, you will see the city map of Kortrijk. The playing area is marked with an orange rectangle. Don't go out the orange rectangle. You are a hunter, then you are here, and you want to catch this ring, then you have to go to the ring. Once the ring is in this circle, we call it the action circle, you can start to break the code. The code is 4 numbers, because these are little assignments you have to do with the people in Ghent. Little things. If you dare, you can do this. Yes, everybody in Ghent only talks Flemish, so it will be no. They will be talking English fluently. Okay? Tomorrow, same rule. Don't go shopping during the game. I know it. It's hard to do because you see everything and all the beautiful stuff. You get 1 hour and a half tomorrow to go shopping after the game. Näeme siis tühja koolisööklat muidugi. Võimsalt suur ruum. 900 õpilast vaja toita, aga ikkagi nad vist söövad ka 3 vahetuses, kui ma õigesti aru sain. Ja vaatame siis, mis meile siin pakutakse. Ma ei tea, mis... Kartulipudru jonn. Mis see on? Ketchup. Ketchup. Aga mis see on? Mis see on? Ma ei tea. Lõika see noaga lahti, vaata mis see on. Hunnik. Midagi. Kadri Kosk on päris hästi elama. Ja huvitav on see sööklamenüü, et igaüks saab siit võtta endale. Muidugi ega see toit maksab ka kohalikele 5 eurot ja 40 senti. Et siit saad vahvli võtta endale või mingi muu maiustuse, näiteks Snickersi või Twixi. Okei, võtame need. Ja siis saad siit supi võtta. Nii, supi võtame. Ja siis ka teise käigu, nagu öeldakse. Nii, siit saab võtta endale. Aga leiba, kui sellist neile ei pakuta juurde. Siin on
Siin on juust, ma arvan. Seda saab panna supi peale, seda me teeme kohe. Ja siis on selline toit, selle me võtame. Aitäh! Thank you! Nii. Ja siit saab siis veel mingit suhkrut juurde panna, eks, tomatiga. Hallo! Nii, inimesed söövad. Ja said rohelist ka kusagil. Kus seda antakse? Okei, lähen võtan. Kuidas maitseb? Ma ei tea. Talle väga maitses tema esimese reaktsiooni järgi. Okei. Siit saab vett võtta. Ambient still. Vaata, kuidas see käib. Vajutad ja tuleb. Salati nurk on siis peidetud siia kauni vaatega nurgakesse. Seda kõike on nüüd päris palju, aga õhtuni läheb ka vastu pidada. Vaatame. Siin tundub olevat ka selline väga vahva skeem, et esmaspäeval, teisipäeval, kolmapäeval, neljapäeval on siis erinevas järjekorras lähevad õpilased sööma, et oleks mingisugune selline võrdsus nagu tagatud. Huvitav. Kuigi ma ei tea, üks päev on siit puudu, et milline see nüüd puudu on. Ja siin näeme ka nädala menüüd, millest siis midagi on võimalik aru saada, midagi mitte. Kolmapäev on neil lihtsalt vaba, toiduvaba. Kohe uurime seda asja. Nii, ja nüüd selguski see asi, et kolmapäeviti neil ei olegi tunde, tähendab, söömistunnid lõpevad kell 12 ja siis nad saavad teha siis õpetajad oma koostööasju. Nii, meie vana sõber on ka jõudnud sööma, puhkab raskest päevatööst. Ja siin siis toimub ka nõude äratoomine sellises järjekorras, keegi ei trügi, keegi ei lärma, kõik on väga viisakas. Siin selles IKEA riiulis saate siis hoida oma veepudeleid, oma selliseid söögikarpe. Need küll tunduvad siin päris vanad, et need on tõenäoliselt kokku kogutud kuskilt, kes on kuhugi maha jätnud. Siit siis ühest toovist pääseme siseõue ja sealt edasi siis järgmisse tiiba. Ja siit keskelt pääseb ka maja ette. Et siin siseõues on nagu väga rahulik ja chill olla. Siin on ka kiriku osa, sest see on Don Bosco College on nagu ehitatud omal ajal munkade poolt. Täna on ta selles mõttes täiesti iseseisev asutus, et mungad on siit läinud, veel hiljuti nad olid, aga selles kohas, kus elasid varem mungad, on nüüd siis õpilaste jaoks selline internaat, kus nad saavad, kaugemalt tulijad saavad siis nädala jooksul ööbida ja rahastus on täiel määral kohaliku valitsuse rahastatud, et kirik selles mõttes ei toeta kuidagi ei rahaliselt ega sisuliselt selle kooli ülalpidamist. Ja koer on siis jäetud siia. Just selline koer sobib väga hästi minu arvates koolikoeraks. Ta on nagu selline, et ta ei ole väga suur, aga ta on piisavalt suur, et kõigile jaguks. Et siis, kui ta on pahandust teinud, et siis, kui ta kassivad ja sabast hammustab või midagi sellist, et siis ta põgeneb diivani alla. Et ta saab aru, et ta tegi pahandust, et ta karistab nagu ise ennast või et ta ei saa. Nüüd algab siis linnamäng, kus siis on hunterid ehk jahimehed ehk jälitajad ja kriminaalid, keda tuleb kinni püüda. Nii.
siin on ka pikkuse järgi üks tiim kokku pandud, kõige lühemad tüdrukud. We need to go to the police station. So this also the other one. The other way. No leidsite juba midagi või? Nii, kuhu minek? We are trying to find The police station or you found it? Yeah, I'll back it. Yes, to the left. There are one to the left, I think. Left is more, but in right is two. Here or to the right? Or, I don't know. There was there. Siin on õhtusöök, õpetajate õhtusöök. Kunagi hiljem kell 7. Seal on siis kohalik elanikkond ostnud endale võimalikult suure televiisori Ramadani lõppu tähistama. Ja sealt tuleb siis meie Belgia ja Portugali õpetajate ühisvõistkond. Vaatame, on nad eksinud. You are right? This is the restaurant for the business. Yeah, I know. No, we need nothing. I need the beef. I need 5, maybe 8. Run! Siin on ka kooli gruppidel siis kollased helkurvestid seljas. Nagu meil lasteaialastel. Tundub, et kohalik stand-upi staar või midagi muud igal juhul comedy shows ja 29. oktoobril 2022, ehk siis päris pikalt teevad ette reklaami järelikult. Peab mingi kõva vend olema, kes iga päev siin ei esine. Siin on jah palju sellist 80. aastat arhitektuuri. No siin on juba muidugi veel midagi kõvemat tulekul. Ministry, Dead Kennedys, Jesus and the Mary Chain, Charlatans, Echo and Bunnyman, Exploited, Sigu Sputnik. Kõva üritus. Parkimine keelatud, aga tänavakunst muidugi ei hiilga siin, ütleme niimoodi. Vähemalt selles piirkonnas mitte. Ja Poola päkapikud asemel saatsid siit osta Belgia linnukesi, partikesi, karukesi, koerakesi, hobusukesi, kassikesi 55–150 eurot tükk. Ja vaatame siis hoovi ka sisse, keda me siin näeme. Ühe rõdu ja akna peal näeme kassi, kes jälgis just mööda lenduvaid linde. Seal see sõber on, et ta jälgib meid, õieti mind. Eks ta jah selline Belgia ja Flaami ja ka madalmaade Amsterdami stiil ole. Punane kivi ja tellis. Tume. Nii, jälle üks võistkond tuleb sealt. Kohe saame teada, kas neil sõjasaagis ka midagi on saanud. Emil on seal. Kuidas siis sõjasaak on? Olete kedagi kätte saanud? Ei, me peame arvestama. Okei. Meid on ühe korra kinni püütud. Nii. Ja eelmist tundest me kandisime nimisama mööda, nad ei saanud aru, et meid püüdma pidid. Okei, aga kuidas te ennast lihtsalt liigute ringi ja ei peida ennast kuhugi, jah? Ei ole vaja peita. No nad näevad, kus me oleme. Okei. Jõudu. Well done. Bye.
Nii näeme jälle lähenemas ühtegi võistkonda. So, what are you doing? Catching the criminals. Yeah, and have you caught somebody already? Yes, we just did. But we have to go back to the police station to catch someone again. That's like at the end of the street. Okay, good luck to you. Thank you. Thank you. Ühtlasi siin kohviku ka siin, aga disainerid panid kogemata ühe E juurde. Tuleb see ära õiendada. Väiksed koerad. Suur tahab mängida. Väike on hirmul. Siis tundub, et on lõpuks disainerid õigesti tegutsenud ja nime õigesti kirjutanud. Väga hea. Näeme, siis lehvivad siin Flandria, Euroopa Liidu, Belgia ja Kortriigi lippu kõrval lehvib kenasti ka Ukraina lipp. See post on veidi küll kõver, aga kena on. Ei ole nii magedaid asju nagu Ukraina lipuvärvides sokke müügil nagu Tallinna lennujaamas keegi raha üritab teha. Kohalikud elanikud ja veel kohalikke elanikke. Nii, ja ongi mäng läbi. Me võitsime. Teie? Nii, mis te ära tegite siis selleks? Pidime terve aja jooksma. Oh my god, see oli kohutav. No saite trenni teha, nüüd on sammud täis. Nüüd võite minna pitsat sööma, eks? Sööme siin komme. Siin näeme siis, kuidas päris korraliku survemasinaga siis siin pestakse seda purskkaevu. So, what are you going to eat? We're picking. I'm not really hungry, so... Original. Zero. Pizza? Yeah. Hakkate pitsat sööma? Medium, Italian, large. Head isu siis. See on siis kohalik konservatoorium. Ja selle vasta kohe me üürisime endale korteri, mis on siis selgelt odavam kui kuskil hotellis. Ööbitöö korter on luksuslik ja samas oli odavam kui väga paljud kehvemad. Ka õhtus jõudnud. Seal taustal on veel mingisugused hääled, aga üldiselt on siin vaikus kesklinnas. Nagu oleks koroona aeg või midagi. Tegelikult on muidugi vist ka meistrite liiga jalgpall käimas või algamas kohe. Seetõttu on ka vast inimesed kodudes või pubides kusagil. Nii algab siis meie Genti päev. Ootame siin koos portugallastega meie õpilasi ja siis
kohalikke belglasi, kes on kooli juurest hakanud juba sõitma ja ootame neid siis siin raudteejaamas. You will visit some stuff in Ghent with your smartphone, and there will be a little bit of explanation on every spot you are visiting, and there are 3 categories. The first one is those old days, and team 9, final team, is Stephanie Montu, Evi Haikinen, Jutta Lienknecht, Elena Verhagen. How do you play the game? It's very easy. You have a team leader. The team leader receives that paper. On the paper is a QR code. You can all scan the QR code. Then you will see a table. On the table there are the 3 categories. Then you decide, okay, what are we going to do first? When you have to go to a spot, to a place, there will be a Google Maps pin. Team 3! huvitav pelliku päris uniseks kellerile. Frakiga mees. Uksed ei käi kinni. See on siis see, mida belglased nagu söövad kogu aeg. Saia, magusat saia, suurt saia, väikest saia, magusat saia, valget saia. Pernik on ka lahti lasknud siia. No nii, tere! Kuhu minek? Ma ei tea. Kuskil me läheme. Olete mitu asja juba leidnud? 2. Palju vaja on? Kõike. Okei.
Ik bedoel, zou je raak doen? Dat is niet teachers, but as you know, they are always right on time for the kids people. So I will try to explain what's going on this afternoon. So first of all, the sound of the belfry. Near the canal, and then it's 5 minutes further away for the lunch. Lunch? Special. Nii, räägi siis, kuidas teil see asi läks? Väga hästi. Saime terve karbi tasuta friikartuleid. Kuidas see juhtus? Ma ei tea, pidime kuskilt restoranist küsima, et kas on saama midagi tasuta proovida ja siis Burger Kingi töötaja andis terve karbi tasuta friikartuleid. Vot just selline ongi Burger King. Nii, kuidas siis tänane päev on olnud? Kertu ja Hendrik on puudu või? Kuidas? Kertu ja Hendrik. Jaa, nemad on juba ees. Raske või? Läheb hästi. Aga päev on raske olnud, jah? Tõesti. Kuidas teil läks? Ei kommenteeri. Jäite viimaseks, või? Ei, me jäime kolmandaks just. No näed, ja üks Eesti tiim, kus Johanna oli, see jäi teiseks. Läheb seal oma taldrikutega restorani. Väga huvitav. So we can choose or what? Or yeah, it's daily menu. You have with meat and without meat. You have a soup, and then it's chicken with Belgia means marinated in wine. And then you have or the nasi goreng. It's okay. Suitsetamine keelatud. Siin on siis kirikus sees. Kirikusse on tehtud selline sotsiaalne restoran, väga odav, 6 eurot. Ja saad sellise kahekäigulise lõuna. Toidud on muidugi viimase pealt, siin saavad siis kõik kodutud, tudengid, kõik saavad süüa, kes tahavad väga odavalt.
vaatame, mida siis pakutakse. Kartulid, kana ja mingit suppi. Siin on siis meile lauad reserveeritud sisuliselt altari ees ja sees. Niimoodi see söömine siin käib. Laes on ka väga huvitav installatsioon, nagu oleks vaalaga tegemist. Nii nagu näete, siis on võimalik siin kirikus isegi õlut endale tellida, kui kellelgi selleks soovi. Esimese käiguna pakuti meile siis sellist püreesuppi. Täpselt ei saagi aru, millest see tehtud on. Sina said aru või? Seal on ainult joogid kirjas. Indrek, kuidas maitseb? Ta on päris hea isegi. Terava võitu oli ju? Jaa, terava võitu. Nii, teine käik on meil siis siin kana, kastme ja kartulitega ja salat, mis on siis kohaliku kombe kohaselt jällegi eraldi serveeritud. Head isu! Nii, üks reisusell on ennast veidi vigastanud, aga peab vastu, läheb, näed kõige esimesena. Teised tulevad rahulikult järgi. See oli siis Shiba Inu, Jaapani tõugukoer, keda me nägime just. See on siis Kenti kindlus. Me vaatame, mis siin huvitavat on. Jalgrattad muidugi igal pool. Picture, kasseto. Siin tundub siis olevat Fürst Gabrieli ja Ivo Schenkenbergi vangikongi sarnane kohake. Siit jõudu. This is another room for the enthusiasts. In the course of 400 years, so much torturing went on in here that it's impossible to give you a list of all the methods that were used. I made a small selection of the different instruments of torture and their paraphernalia. Just use your imagination a bit and you'll more or less understand what all these things were. The oubliette. How often have I stood here fantasizing that I could throw in a personal enemy, one, into the pit? Go on, think about who you would want to throw in here. Your biggest enemy. This is another spectacular innovation of Philip's interior designer, the latrine, or as we call it now, the toilet. This monster wasn't smelly because it was completely open to the elements. You could even carry on a conversation because there are 2 poop holes here. You could feel the nice fresh air on your little bottom. You heard a satisfying splash when your small turds fell into the water. Your little bottom wasn't visible from the street, so it was nice and private. The only thing people saw from the street were the falling stools. But that was a bonus. This way, the people in the streets could see that the Count had eaten his fill of exquisite dishes the night before. And this way, the people could also see precisely what they were paying taxes for. The public defecation of Philip was in fact an insight into public administration. Imposed becomes compost. The governmental genius of Count Philip of Alsace shines through in these details. There he was, peacefully doing a number 2, and for every turd that plunged into the water, the people applauded enthusiastically and gratefully. Me jõudnud siis kohaliku graffiti tänavani. Graffiti straat.
Lisbonne. Kız seni dinlemiyor bile. Valla seni kapı. Ömer ne yapıyor lan? Çıkmış bayağı şeyden. Ömer valla ölmüş oğlum ondan. Bir baktık çocuğa. A vampire heart. Let him love you from the start. Open your eyes. selline traditsioon või komme, et kui kuskil sünnitusmajas sünnib laps, siis need tuled lähevad põlema. Praegu nad läksid, nüüd hakkavad vaikselt ära kustuma. Järgmise korra. For most of you, my name is Robert. Yeah, Robert. We're going to do boat tour of 1 hour. I'm going to talk about the 1200s. Quite old. We have waving people over there. Ah, the man with the orange sweater. I play football with him. His name is Stoon. Yes. But this boat was used hundreds of years ago to go between Bruges, you know the city Bruges probably, between the city Bruges and the city Ghent, where we are right now, by horse. They could get robbed, so they used the boat. It was much safer. Van Disney Channel. Van Jessie. Jessie. Jachtbeest, Bella. Kampioen. Maar hebben ze in India? Omdat ze naar Bologna zoveel hadden voor mij. Al die mensen. Nee. Dat is iets anders. So by the way, this is Dille and Camille. Zou echt Niemand van mijn familie drinkt Because the sound is really cool here. You should try it. This is once in a lifetime. Spontaneous. Thank you. So the St. Michael's Bridge. And that's the Big Ben of Ghent. That's the original one, and London is just a copy. That was a joke, yes. Misschien nog niet juist veel om ons maatjes uit te leeftijd zit nog om ons maatjes uit te mooie waan. Doe je nou maar. Alright, we can see on our left hand side the Marriott Hotel. So on the facade there are two swans, two golden swans. You see, they look at each other, and then they are the symbol of love, a heart, right? But here they don't. So back then the boatmen in this harbor, they knew that they had to go over there, not for love, because they're swimming away from each other, but only for lust. The king of the sea. The king of the sea. Poseidon, exactly. And he has a trident in his hand, and you can see that trident just above the rooftop over there. Yeah. Because there's a beautiful entrance gate of Poseidon on the other side of the building. Guildhouse, Gildenhuis, of the tanners. Die werkten leerlooiers, die werkten met leder. So tanners worked with leather. And back then, small boys, smaller than you guys, they went to pee, to urinate at the pits of the tanners, because in urine there's ammonia, and ammoniac softens the leather. And they wanted the urine of the small boys because they didn't drink alcohol yet. So the urine was more pure. Yes. Ben een kop. Nee, blijkbaar is dat met die. Wie doet het? Wat moet dat lang? Hey, hoe is het? The Counts of Flanders.
was built in 1180. Ennem nägime neid tualette seest, siis näeme neid väljaspoolt. The slalom. Something happens, it's not on me, it's something. It's funny, but they always try, like this. Yeah. Siin sööme siis õpilastega täna õhtust. Öeldi, et hakatakse toitu ette kandma. Saabusime siia kell 6, praegu on kell 7 ja 17 minutit. Nii kaua oleme lihtsalt oodanud, mina olen raamatut lugenud. Mis õhtusöögiga? Siin pakutakse... If you want another order, you need to pay for it because it's one for... Yes. Okay. He will pay. How much is it? I'm gonna look. Okay. Jaa, siin väike segadus. Sest vett pakutakse. No kuidas toit on? Tasud oodata või? No frikad on head, ülejäänud ei ole hea. Plus mul pusa läks selle kastmisesse 3 korda praegu. Mis liha ei maitse või? Ma ei tea. Kuidas? Ei tea. Part või hani või siga või luik või? Hambal ei karju, siis tasub süüa. Nii, kuidas siis toit maitseb teile? See on palju parem. Mulle maitseb palju rohkem kui lõuna. See on nii hea. Nii, vaatame, mis siin siis on. Ei tööta. Kurat, ei tööta. No nii, mis siin on siis? Wow, yeah! Ja koolikell. Do they put the mobile phones here? Yeah, we used to have the system that they were obliged when they come in the classroom, that they need to put them over there. But I'm using the mobile phone quite a lot in my lessons. So for me they don't have to do it. Nii, jälle kasutusel vanad perioodilised tabelid. See on siis STEM-i klass. Siin näeme ka 3D printereid, 3D printers. Ja siin siis on õpilased, kes teevad sellist STEM-projekti nagu ilmavaatlusjaam või ilmajaam. Pärast tunde siis tulevad ja teevad siin. Always play against another player, so you will there's sort of like a lottery that okay, Oskari will play against Evo, and which one of them is faster will get more points. Yeah, loses one. The loser, the one that is slower will lose one point or one life.
Seconde eraan. Is there one more round or was that? No, that's the last one. Jäid viiendaks või? Kellele sa kaotasid lõpuks? Joranile või? Jaa. Nee, tule siia, näed ma sain eelmises mängus 100%, aga ma jäin 37-ndaks. Ma sain 100%. Et olid lihtsalt aeglane? Ei, ma ei olnud aeglane, see oli lihtsalt õnnemäng, sest seal oli... Jaa, ma olen täitsa nõus, et need mängud tegelikult ei sobi, vähemalt need mängud, mis me siin nägime, ei sobi tegelikult õppimiseks. Õppimiseks on nad kasutatud, need on lihtsalt meelelahutuseks head. See on nii demoraliseeriv, sest ma ise mõtlesin, et tohu näed, mulle just meeldib ja ma tean seda teemat. Ja, mul oli samamoodi natuke. So, you can take your phone and scan this QR code. So you go in front, scan the QR code, and make sure that you're to a place you like at school. And what they have to tell? Your favorite moment you lived in this week when you were in Belgium? Yeah, you go to your favorite place at school here, anywhere, and then you tell something about this week. What was your favorite moment of this week? You just record a short Well, with other students, it was really fun. Als een vliegende ster, sterk, sterk, sterk. Als een tijger, zo groot, groot, groot als een giraf en zo hoog. Oh. En ik spring, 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 spring. Als een kangeroe en zwem, zwem, zwem. Ik kom naar je toe en neem je bij de hand als ik mag. En ik lach, het is weer een mooie dag, ja la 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 la. Het is weer een mooie dag, ja la la la. Ik vlieg, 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 vlieg. Als een vlieger vol me sterk, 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 sterk. Het is weer een mooie dag, ja la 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 la. Het is weer een mooie dag, ja la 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 la. Het is weer een mooie dag, ja la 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 la. Het is weer een mooie dag, ja la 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 la. Het is weer een mooie dag. Meu Deus, como é bom morar, modesto primeiro andar, é contar vindo do céu, do céu, do céu, do céu.
täna on siis tervisliku toitumise päev, kus siis saab endale apelsine, õunu, mandariine, banaani võtta või siis jogurtit, mis muidugi ei ole tõenäoliselt väga tervislik. Aga nii, ja nüüd jõuame siis siia. Supp, mina võtsin endale mandariini, vee ja mida me siin siis näeme? Pakutakse hamburgerit, juust vahele, kaste ja siis muidugi salat ja muidugi ka sellised friikad. Hea Kisu, kuidas? Täielik vlogger. YouTube on ka kaasas veel olemas. Ei, minul ei ole. Aga subscribe'iga kindlasti Lauri Külametsa Ukkuline kanalit. Jaa, ma tean, ma olen seal, ma ei ole subscribe'inud seda, aga ma jälgin ikka seda. No korral. Nii, kuidas maitses? Suht okei. Veits kuiva. Kuiv on see hamburger, jah? Sa ei pannud kastet vahele? Oli hea. Ja teie? Väga hea, ma panin kastet ka vahele ja salatit ja kõik oli väga hea. Selge, siis on hea. Ja muidugi see tervisliku toitumise päev meenutab sellist asja nagu viisaka käitumise päev, et kõik ülejäänud päevadel saadame teineteist pehmetesse kohtadesse, aga täna räägime viisakalt, toitume hästi. Nii, ja üks inimene saab minu käest eraldi 10 punkti, sest ta teab sellist inimest nagu Urmas Kibuspuu. Jah, see on kõige parem Eesti näitleja, kõige parem. Just. Ta oli. Mina nägin teda isegi elusast peast laval. Ma olin siis küll 12-aastane, aga ikkagi. Või isegi 11-aastane. Eks maailmas on igasuguseid klubisid, siin näeme näiteks nutisetlaste klubi kogunemist. Kuidas kommenteerite? Ei kommenteeri. Nii, seal üks kodanik Indrek saab hästi aru, kuidas tuleb aju-verevarustust taastada. Liikumisvahetund. Direktor on ka vaatama tulnud.
Water, zoek gewoon op. Waterval. Waterval. Kude küll. Ja koolikell lõpetas kõik ära. Tundi. And you have to put it in it. Here, or here. The game is if I put it here, Ephraim, you can put yours where you want. You put it in the middle. I go back, slap the hand of my teammate, and she does the same. Van boven, helemaal van boven. En die blauwe hoepel van boven. She put it here. Why does she put it here? Because it's 3 op 1. It's Because otherwise if Ewald was first, he put his jacket here, he won. If I put it here, Ewald has to put it here. So I can. When nobody has a jacket, you run and can take the jacket from here. Okay? It's the first team to 2 points. So it can be 1-0, 2-0, or 1-1, and then 2-1. Okay? We stay in the same teams. Go! Hey, you have to run! No, I was first. Dat is hier en dat is hier. Dat snap ik. Dat is hier. Siin on siis väike vaidlus. Er lag hier en hierin. Protestid sisse kohe. Ja, we hem hier leggen. Oké, maar het is niet erg. We gaan gewoon alles op en dan kunnen we weer toe gaan. It's okay, 1-1. Nii, kohtunik tegi oma otsuse. Hästi, mõtle.
kijk, als ik hier sta, ik doe hier, die pakt gewoon deze naar hier. En als ik dit doe, maar ik dan kon doet niet, hij... ik kon niet... Ah nee, daar niet. Nee. A lot of discussion. Ja. Always engage. noh, ikka protestid jah. Reeglid valed. no ütleme nii jah. Kohtunik on süüdi. Nii, nüüd läks hästi või? Ma ei tea, võitsime. Ei, te kaotasite. Meie võitsime. Jälle? Sealt tulevad siis meie Portugali sõbrad. Nine matters, so we have lots of. We can make that overview. It's very easy to make, and it's not on paper. It's actually on the e-twinning on the website. If you put it on the twin space, then it's okay. If you make the twin space public, you have a website. Okay, and the tools to access the outcomes and the fourth one, they will be done by each country separately then. In fact, we have to do it. I think it's easier if you just put the tool and write out what you can do, and then add, like, for example, most of these can be used for all subjects, basically, or many different, so it's a bit difficult to distinguish. Nii, täna läheb siis siin lõpupeoks. Varastame ühe krõpsu. Nii enne lõpupeo algust siis osad lapsed mängivad palli, õpetajad jälgivad, keegi loeb telefonist uudiseid, keegi tegutseb rõngastega, keegi päris ära väsinud. Ja siin näeme ka Elist, kes tundub, et magab. Kuidas siis läheb? Uni, jah? Ei. Et sulle installeeriti pudel ka siia kõrvale. Jaa. Siin on väga huvitav lahendus. Saab jalgpalli mängida niimoodi turvaliselt puuris, ümmarguses puuris, muidugi kui see pall üle sealt lendab. Aga noh, ta pigem ei lenda. Nii, tundub, et siin on üritus juba alanud. Kui kohale jõudsin, oli üritus juba alanud, nagu öeldakse. Nii, siin on kohe eraldi tellitud kohale mingisugune toitlustus, kohe uurime siit. Nii, tere Indrek. Juba teist korda järjekorras või? Ei, ma ei ole, see on esimest korda. Siis sa ei oska öelda, mis siit pakutakse. Sest mina ka alles jõudsin. Ma jäin sinna majja luku taha, sest see uks ei käi enam lahti, siis pidin ringiga tulema kuidagi. Nii, siin siis antakse friikaid majoneesiga. Okei, jah. Majonees usu. Jaa, okei. Thank you. No vot, sööme ära või?
love that little song, you know. We call it It's Matchy. When parents or teachers feel the need to dance also, I think like Sergio, be ready for one last time. Let's give it a kind of symbol to our friendship, okay? And the end is near. The Belgians and the Estonians and the Finnish people. Okay, nice. Give us first tomorrow morning the Estonians in front here. Give them an applause. Thank you. Here you are, and you receive from my lovely assistant. Congratulations. Here you are, and you receive wonderful congratulations. We confirm nädal. Mõni aplaus eelmisele? So I know the lovely assistant is going to give you the goodie bag, and of course, for you also this certificate. So please, thank you. Three. Ines, Maxi. And my yeah. I'm not sorry. I'm so sorry. And of course, Rene. You are my friends. Thanks. So now the second country who is leaving.
hüvasti jätuks siis kortriikiga siin kohaliku kooli elanikud tervitavad. Mida me näeme? Ratsutaja Linnatanaval. This teacher passed to next year, but the student passed to next year or not? But only those teachers involved. Yeah, only the teachers that are involved. Tere! Kas te Laari tundides ka maleva filmi vaatasite? Jah, me vaatasime mitu korda. Algusest lõpuni või? Ja algusest lõpuni ikka. No mõnikord see jäi nagu niimoodi, et meil ei jäänud nagu isegi lõpuni vaadatud, aga siis me hakkasime uuesti vaatama seda. Selge, aitäh!